Naartunerup nalaani diabeteseqalerneq ilaatigut takussaasarpoq arnat ilaanni. Naartunerup nalaani aap sukkua qaffasinnerulertarpoq pissutigalugu timip insuliniliornera angummersisinnaajunnaartarami. Insulini hormoniuvoq aap sukkuani appartitsisartoq. Naartunerup nalaani aap sukkua qaffasippallaaruni naartuumut naartusumullu kingunerlutsitsisinnaavoq. Naartunerup nalaani diabetesimut katsorsaanermi uku pingasut pingaarnerpaapput. Nerisat imeruersaatillu, timimik aalatitsineq, aammattaaq aap sukkuanik nakkitiginninneq. Ilinniassavatit nerisassat imeruersaatillu qanoq aap sukkuanut sunniuteqartarnersut. Timimik aalatitsilluartaruit aappi sukkua nammineerlutit apparsassavat. Taamaammat ulluinnarni aalalluartarneq pingaaruteqaqaaq. Aappi sukkuata inissisimanerata takutissinnaammassuk katsorsartinnerit qanoq ajunngitsiginersoq. Inuunerissaaviup Steno neqeroorfigaatit akilikitsumik attaveqatigiittarnissamik, taamaalilluta qulakkeerniarlugu suleqatigiinnikkut naartuut illillu ajunnginnerpaamik inissisimanissassinnut naartunerpit nalaanni aammalu siunissaq eqqarsaatigalugu.